Felly os newch chi groesawu, grŵp Plascrug i'r llwyfan. Yn math yna o aelod newydd. Dyma'r aelod newydd. Heigon albino porffor. Wow! Ie, mae'n hwn bryn iawn, iawn ac yn ddrud hefyd. Y dweud y gwir, dyma un o nadroedd mwyaf drud yn y byd. Petai'ch rhywun am ffynu hi? Be? Fel anifail anwes? Ie, dyna yn union oedd hi. Anifail anwes. Ond roedd o gwaith o edrych ar ei hwr yn ormod i'ch rhywun. Sut oedd ti'n gwybod hynny? Wel, roedd yr RFCA ar ei ffôn naw. Mae'r rhywun wedi ffeindio neidr. Mewn toilet. Mewn toilet? Dwi wedi darllen ym hyn. Mae lot o bobl yn rhoi nadroedd i lawr y toilet i gael gwaredd arnyn nhw. Yndoes? Oes, Oli. Ti'n iawn. Ac mae nadroedd yn licio llefydd, cil a thywych. Ond mae beth gwirion i wneud. Felly, ond ha dwylet, daeth rhywun o hyd i'r peithon yma. Peithon o dde ti'n neud gawdad? Peithon albino porffor. Yn lle bod yn wyn, mae wneud yr yma trwy rhyw lew porffor. Fe welwch chi yn y hun. Ond ha dwylet? Cwestiwn da. Roed yn neidr yma'n hwylet. Pennaeth eich ysgol. Beth na! Wyr heb air o gelwyd. Ydy'r RFCA ar y ffordd? Mae nhw ar y ffordd yma nawr. Gyda'r neidr. Gyda neidr. Beth wy faint? Tia ta trwydfel. Beth wy oed? Wel, ddim yn fabi, ond ddim yn oedolyn. Ti'n neud y fethu. Fel seb? Ie, fel dy frawd. Ydy chi angen help? Oes, mae nadr yn hoffi brigau. Mae na lot yn y sorfa, awn ni chwilio. Bydd yr RSPCA yma yn gyflym. Well, i ni ddechrau, neu fydd gan y neidr mynd lle i fyw. Geitho groeso, heb ei hael, yn zw, Hali Balu.